ก็ยังยันยืนเต่าจนนั่งเตี้ยเต่ากบเอท่องเปลือยนุ่งเต้เต้ได้ลบปวนเป้าเตี้ยหนึ่งยาถูกตัวนอมก็ที่เราลงชี้เต่าลอลูเตี้ยมุ่งอเมริกามั่วสูงใช่เนาะตัวตัวลอลูนอยาอีลอลูเจียลูใช่เต่าเด็กก็ปอกระเป้าเหตุการณ์ชูชีจะได้ไหมเนาะมึงชอบเต่าดัวหายใจได้ดัวกูปอตูมั่วอเมริกาตัวยาหนึ่งมั่วปลาเลยเนาะหนึ่งมั่วขี้หนึ่งมั่วจืดเลยเนาะหนึ่งมั่วจูมูชิสอดส้มมงนอมันที่เนาะถ้าเจอเนาะลูกชงเนาะเอ็กก็ยาตูย่าโจเหตุการณ์ต่างยี่ก็สีหล่อลงเนาะชิดเฉาเลยนะยี่สิยี่ก็ยาตูเศร้าแท้ตูน้าลูกพ่อจัวเลยลูกเต่าสายเด็กเจนิงลาสีดัวจาลาสีจะพงยี่สิยี่ก็ละมุสีหล่อลงเนาะเจนิงเฉาจบก็วิชื่อเสียงก็ยาอีทูยูทูบเบอร์ก็ยาละมุมัวจะลูกจึงลูกมึงจะละมุหายถั่วจงหนึ่งเต็มเป้าหายเด็กเขาเต็มเหมยเรื่องตื่นเรื่องตื่นวันที่ตื่นถ้าเจอมาก็สีจิตเต่าจะลูกก็也个是叫路高来那只，内蒙古人这个用词怎么？两种，一种，两种鸡，一种朋友是的，用词啊，这个都是记住啊。两种是住啊，是北蒙古长多天。两种农呢，是什么呢？蒙古古东西，今年春节多，两种是住呢。可别人买把刀，把刀你都保在里保蒙古呢呀。种猪啊，还被老路，一点 video， 木招这里要得进不啦？ในวิดีโอว่าจะลีเต้าว่าไอช่องจัวตลอดหมดฐานนอตื้อเต้าชื่อสีลีอีลูลีเต้านอเลยยานอนหุ่นนอชิมนอกูเยอะตัวถ้าจังจะเกสาเกปอจังหนึ่งจะลีจัลลูเที่ยงจังช่องจัวจัลลูวันหุ่นนอช่องจัวตลอดหมดหายอัปเปิลลูจังจะลีอันจะขอนจะลีเต้าเอลี่อันจะหมัวตัวมาเล่าเรากูมันต้องถอดเจอไปจนจบที่จะพูดสุดได้เรามองน้องมันต้องถ่าจะกูถ่าเต้าเจ้าเราในช่วงทุ่งเชิงใดที่ยี่เราจะเหลือกูเกสาเกปอจนช่วงจู่จ้าลู่ช่วงจู่ได้วิดีโอว่าไม่ขอนอนเอาไปเราลู่วันเดนเนปอกมันต้องนอนได้วิดีโอนอนช่วงจู่เขาว่าเต้าลียินห้องตานอนซึ่งมาได้นอนจะกูต้องเต้าติงกับเชี่ยมาช่วงจู่เราหมูหายจมจะลีหัดเดียจะลีย์ไอ้ตัวยูทูบเบอร์ซึ่งจะลีจีปอจิมปอเธอเนี่ยเตะอาเดนจะมัวน่าอยากตัวมาเล่ายันจะลีจีจ้าเจนจะลีเจอเยี่ยเหลี่ยลีนังดาวเทียต่อตื่นจะมัวแต่หัวกลัวล่ะเจได้จังจะลียนจีตั้มมันวิเดนจะลีเงาได้เชื่อว่าจีอ่ะเสรีอยากคำนี้เจได้จังจะลียนจีตั้มมันนะยันน่ะกูอยากเตะจะลงมาจ้าสองจัว只要过段子里打，还是结果都上桌打，还是过要听白道上昨天就领个讲个二零多刀呢？这领导这里叫路呢，还上桌打还让这里接，过么对呢？招上桌呢？上桌呢？还这个叫路个还让这里还的呀？被叫 YouTuber 领这里呢？来叫伢在吃哇，其他人那是在吃，干么呢？买了。还得路啊，来一年折磨多买路了嘛？要出门把车借个来上海，要来海岛借到头折磨到过来借，折磨没借用钱单买就来，借了用钱单买了呐。古代的搞的呀，哦，古晒个，搞点能借的，借个用海路做，但不是讲，晒不晒老的，先搁这里写绿单的啦，海路出门白单了。ก็บอกเป้าเดียแล้วที่หายตัวอีลูลีแต่นั่นแหละเอกตัวอุตส่าห์ยาละจีดอจะลีเทียอีคนนี้ที่จักรนะช่วยจวงพนันที่ฉันก็จำมาจ่อละเยอะอีก็เจอยังมันใช่หมดเลยลีเทียก็เจอต้องมาหายยาลูหายตัวไปจากยูทูบเดียไปจากวันที่พ่อเขาเจ๊งเราต้องหายลูชื่อเสียงเลยจะย้อนฉันดูค่ะมาอย่าเลยจีจูเลยเจอเอเลียลีวันนั้นจะมาเทียมาตัวตุ้นจะมาตื่นก็เราเจอเลยยังจีเต้เหมือนเทียนอ่ะโอ้นางจวดอยากจีชาเก้าเลยนะเช้าน่ะกูต้องหายดูเก้าแน่ก็โตจะใจเนี่ยสกปรกจงแน่ไอ้สาวจะจันเจสตัวจะเจ้าข้าจงแล้วแน่ไอ้ก็โตจะเจ้าข้าจงไอ้หนุ่มน่ะก็เจอจะข้าจันเจต้องมองหาที่รู้น่ะเทียก็หาจะรู้เอ๋ยฟงหนึ่งก็นางจวดจีจวดถึงนั่นเราต้องโตเชื่อไหมเช้าไหนก็จะเกี่ยจวดจันเจน่ะหนุ่มน่ะก็ที่ปงจีมองตาซะอยากจีดีเชี่ยเลยไอ้เจ้าตัวมักตัวจีเทียอยากก็อยู่ว่าเปล่าตัวเจ้าว่าเกษออยากจีว่าเจ้าเนี้ยที่อยู่กับหันยาวอยากก็ชัวร์พลูเลยก็
cái dùng một hải hoài nọ tê lũ có hai nữa có ba số có này giờ lũ sợ nói giờ lũ sợ quá bao nhiêu nè giờ lũ sợ cái giờ là một tuổi nên là một hở nương à thì lấy chỉ chơi lấy cho hải hoài nọ để nhau đầu tiên chờ qua từ mình đi về vô phò xí vô lợi nè lấy vô chân chơi cái này giờ ô này nung nọ ít cũng là chỉ trái cử tiếng mông cái chu kiểu á cầm lấy là ta sa giờ li là tiếng mông cái chu cầm lấy là ta sa cái thứ hai sao giả chỉ cái thứ của sao chỉ này thì cái chỗ đó các tôi khơi đua thế chỗ các tôi hay tiêu chuột thế tên luôn nó chỉ nhớ cái bộ thùng gió ấy giờ nông chủ sĩ tới tận mình nó rồi nè bây giờ các một to cho ít lũ tớ luôn này các bạn luôn một hai tiêu luôn nó mà các cánh thò sao sao các chùa các dây mà giờ muốn sai là các thứ chỉ chùa nó có lo thế sao mà sai mình các cũng nó mỏ lo thế cho cái một chùa lên mà giờ ô các giờ lùi các giờ hơi tuổi nên cả là chê luôn nó trả lời cho phong tồn tệ chỉ tâm mà các hai đâu cũ là các hai các hai đâu thân sự tụ là các hai toàn nên chú có ta chống đi chống nè toàn nên chỉ sợ ba con nè toàn con gậu ý tu chúng thì chế tệ ba con có trang chê nè sao con nọ là mà ô các thứ bao hàng tiền rồi đi nó yên liền dân một chúng bỏ thợ các thứ bao để cũng chỉ chắc cứ nó yên liền à thì giờ mồi tụ tua mà lâu chúng một bỏ thợ cái thứ Ostachi nè, cái thứ Phong Sơ lợn nè, hả, cái thứ Blue Sơ lợn nè, cái trường cái quý phàm một chó một chế kia cho cũng liên sĩ chắc cử thế nè, còn non cái việc xăm hoa thế, hiện lúc nào cái chuyện tao nói với đúng một phong chúa, chuyện là một tuổi chuyện một hở, à thì lấy cho nhớ tiết chuyện đâu cả mà, nếu lấy chúng một bỏ thơ bỏ tiền là tê bỏ kia, tao bỏ thơ là tê bỏ kia đúng mà sao hải hoài non thế, trả tiền là trâu gì trâu thú cả cả. Dù mà tao gọi thế, đủ rồi sao? Thầu tin, dù mà mà tao gọi là na, đủ giờ cổ xong là cổ trí xong na, đủ chả có gì mày đủ sao rồi? Có thứ tao hay là lù, nhớ hậu cái video nào tiệt, giờ duy tu youtuber, ở xí duy tu sao ai du, cứ chỉ du hai số về, có chơi kia sao hai rồi nè, có duy tu sao thế nào sao? Có thứ tỷ con bé sao chúa này, có thứ tu sao này. Các tên lưu về các hải tàu bị chết trong sổ số chỗ này còn nành chê kia do hải quan là cho trôi lỡ phóng cho trôi đề trôi đua trôi sù tên nó các hải tàu bị chết trong mà các cho lùi sâu nè nó ai nung nó ai tôi chỉ tua là má lâu tua là trôi cơ chỉ trôi cơ là giờ một trôi cơ là ai cơ mà đi làm hải tên lùi chùa nó ai cái nhà ba tàu nè bây giờ nó cái tên lùi nó làm tàu sông nè tại sao chưa sẽ chạy nhung chỉ cho lùi sợ cái là một mấy nhiên chủ thu là play game oxy này thôi đúng không? It's time for you to take action, okay? Cho nên cho chị cho phụ nữ sẽ đào cho qua sang nhân thu co, go find me, PayPal, sang nhân chú co, lấy tờ to co là họ có bảo, đi lúc nào lấy cú đó cú là hai trái cú, lấy tiền, cả cái chúng mà từ xuống chỗ nào chở nè, cái chi hay cái chạy đâu nữa, bây giờ chạy tôi cho nhiên tao chỉ thích ai xin chịu ủng hộ lừa nè, có bảo, còn đâu ai xuống chỗ này? Tao cũng thiết tua tay cái cho luôn không nọ nè mua cho nên nhỏ cũng có khẩu cho nên có bao nhiêu đồ cò luôn cho nên cho sầu xe đồ cò luôn để sáng nhiều đồ cò sáng nhiều đồ cò tao chỉ lúc gì nọ cái chỉ với nhà đó chỉ gì chỉ với khai chỉ gì cái chỉ là hú sáu tông thế cái chỉ là nên không tài sử dụng chút nữa à hai tên này lùn chuột đấy cái hai nọ sẽ dùng gặp ba tuần thường mua được tại sao chỉ là lúc xí hơi cái là mua ô đầu ô đi ô xí nữa hả có đủ được có giữa tao giam thì bỏ tay hả yếu tố mình theo lối yếu tố mình chỉ cho nó tiêu chứ yếu tố mình ban giờ mua hả giờ các chị uống được thì uống nè mấy cái mình chạy phong hô liu mà tiền hô liu chẳng ba su driver lô xí bus driver lô tiền hô cao chứ phong hô liu từ là sao chế mình theo đâu tức tao nè cái mình chơi cho mình chạy phong hô liu mà bây giờ các chị mới ít phải rồi là nhiều hậu quả nó chỉ nó cho nè bây giờ khởi sẽ phá chia nè bây giờ phong hô liu lúc nào các tôi chạy là kia nào bây giờ khó no là sao có bây giờ cũng như sửa đời hai con nè có sao chăn dê nè yêu tùa yêu tùa nâng tùa em hông một thỏ chăn dê ba dù chì bao giờ hông à cho phụ chì một thỏ cháu qua bao ấy là hông ba dù thế rồi nè dù chì dê dù sao chăn dê dù dù cho phụ chì một chú chăn dê cho cùng hậu mong cụ dị sân cho cùng hậu đau lũ nhớ sinh phòng sâu ta nè thì cứ chung chùa lại mà ê ô chả nhớ nhớ cái dê tờ tê đại vi đồ chuồn chùa lũ đi đại qua cụ thả nông nòi cụ trái khám mê gặp bí nữa mà
ก็ถ้าเขาลงมือเหินหนึ่งด้วยเนี่ยก็ถ้าเขาลงมือเต้นหนึ่งด้วยเนี่ยอาจจะเล่นช่วงพอท่านก็เล่นเจเนี่ยจะเปลี่ยนเล่นตรงเต้นแบ่งกันเนี่ยคนน้อยยังเขาก็จะกินจั่วนะชอบไม่อยากกูหายตายดูก็จิงกาจิงกาก็รู้ลึกเลยก็รู้ลึกจื้อก็รู้จั่วก็จะชิตาเต้าเลยผู้ใหญ่ก็เดียร์แต่ฉันนั้นตัวจิตัวหนึ่งตัวละป้าตัวเกอร์ละจิตัวเกอร์หนึ่งตัวเกอร์เรียนจะมัวละใส่ใจจะหนึ่งอวบเล่าดูละใส่ใจจะหนึ่งเทคแอชเช่นละนะเจอชื่อเขาเกย์เราเพลงเก่งโอชิเราดีไม่เงี้ยสุดทุเราดีดีเก้าในน้องนอนะกูเป้าก็รุ่นลื่นนะชอบก็ยุบสายยาจีนะก็จดเจนก็รู้ความยาวนะก็ตุขึ้นแกก็ตุป้าจิตตาวนะตอนก็รู้เจก็เตะแททูได้ได้หรือจั่วนะอีคอแททูใส่คอให้เขาใส่คอนะมีเจ้าเกย์จั่วนะรู้เชิดฉีฝ่ายยืดรู้เชิดเงี้ยจิตตูเนี่ยว่าจีโอจีช่างเนี่ยเราจะหนึ่งจะหนึ่งเจเราจะหนึ่งเป้าตาหรือแททูเราโอเคดูยากโอเคดูจอเราโอเคอีคอยงก็ดีไซน์แล้วนะแล้วชิวตาวตาวเราดีหนึ่งก็ไปไปจุคอเททุ่มแม่อยู่ในไล่ข้าช่ออยู่ในหนึ่งเราขี้เงี้ยนี่ก็นะชอบจีมันเป๋นะก็นะชิจิยองก็แต่เราหายใจรู้จัวแล้วนะก็บอกหรอไอ้ก็ถ้าเขาหัวเหอตุ้มนะฮะเดียนี่จะยูทูบเบอร์นะชื่อสังจะยังโปรเตนะชุ่มปอดเธอฮะเดียจะมาตุ้มตัวมาเราจะจีเจเจเลยยังชีเต็มเหมือนกันนะเลยอยู่จังชีเต็มเหมือนนะย่ะตาฉันนอก็ตุนเองเนี่ยก็ตุกือตึงชีเต็มเหมือนนะในน้องยังกลัวกลัวเวอร์เวอร์จะเล่นเยอะจะเล่นโตจะเล่นขี้ชีเต็มเหมือนรอบไปนอนก็ที่ป้าชตอลไอ้ก็ใช้ก็มาที่รูจั่วลุงป้าเราเท่าป้าก็จำมัวเชียร์ลูเชื่อก็ลมหายลูอุดเอาดีสุดทุกนะฮะแค่ยังก็หนึ่งเจเจมึงอยู่ทุกเกิดตื้อยู่แคนเซิลวันเยี่ยมก็จีมุดีบอเต้มุนเทียนอนเทียจื้อไปยืดเจมุป้าเจอหมูมุนเทียเต้กิริช่อมัวเปล่าอันดูเลยยังจะยังซื้อจะซื้อซื้อจะออกกุฏิซื้อยังออกกุฏิยังตัวหล่อหนึ่งกุฏิตัวเกยยังออกกุฏิยังเกยหล่อเจ้าเกยฮะคนหนึ่งย่อใจหนอฮะโอ้ยาเตี้ยเจอหมูจีดินหนึ่งจะจังนี่ก็หายนะก็มันก็เดินเจอหมูยังจะจังนะอีตัวหนึ่งว่ะอ่ะตู้จอเทียนนี่ตัวหนึ่งจงนึกสต๊อปปอนนึกจีก็ต้องไปเจอช่องละจีตัวหนึ่งอยู่หลอกแล้วเนี่ยยันตัวหนึ่งจงมันก็หายเนาะเจ้าก็จุดต้องมูป้าเกียร์ตัวจุดต้องมูจะติอู้ป้าก็จะเงียบเจ้าก็จะเงียบว่าแล้วป้าตัวก็ป้าลงเจอมัวมูหายจงปลดลงตัวเนาะเจ้าก็ชิมูไอ้ก็เป็นแต่ตัวมึงปื้อหายเตี้ยลุ่มจวนจวนเนาะจวนพุ่งจวนเนาะจีก็หายก็จะลุ่มเนาะต้องเจอช่องก็หายก็จะลุ่มป้าลุ่มวิ่งลุ่มเสาจวนเนาะต้องเจอช่องจิ้มไอ้จงเปล่าเฉยตาเลยก็เดินสตอนที่จะตั้งหมังดีก็ป้าสนุนตีลีผมเมื่อยาเคจงเปล่าทุนก็หายยังมาโน่ก็หายจริงอย่างนี้จงเปล่าทุนดูนะโอเคก็ชุมขอชื่อได้ก็ชุมขอว่าจานเจซื้อป้าสุกก่อนนะเช้านะมาชงจัวนะกูมุดูหันดูก่อนนะหายจันทร์จะลีจัลลูเจนจะลีนี่หายจียอร์มาจะลีเอเลียนจะหมดเดนจะหมดตัวหมายเล่าเขานอนเจอมัวชิตาตัวเป๊กจะนอนยิ่งปล่อยนอนแล้วยิ่งชุมปอดเธอเลยเอเลียซื้อแต่สิ่งเจ้าปอนเจ้าหรือเปล่าหรือซื้อไอ้ยูว่าจะฟงตัวเลยนะโอเคจะยอดจะแล้วให้บริณตาเดินเจอมัวตัวแกหมายเล่าหรอก็ที่ฟงตัวเลยเนี่ยที่ชุมที่ฟงตัวเลยเนี่ยที่ชุมที่หายตัวชิลเลยเนี่ยก็ที่เป่าเดือดที่จำเราเนาะหน่อชื้อลอยป้าเลยจะหนึ่งเนี่ยโอเคมีแต่เลยจะหนึ่งสองใหญ่เนี่ยแล้วฉันว่าเจ้าดีหรอที่คุณสิจักเนี่ยจะมันได้เก่าหรอแล้วฉันต่ออาจีนะโอเคเล่นบลูสไอส์สังอินบีนอนะแต่เสียแล้วมั่วไปถึงมั่วมีการเรียนเจอมันจะมันได้เก่าจะ yes แล้วยังบลูตัวกูตัวพาหนึ่งกูไปประโยชน์พาจะมันเจอโรลเต้เชิญนะเชิญเฮาจะมันคอแล้วก็เลยมึงเชียร์แล้วเนี่ยเต้ยนอนชอบเอ้ก็ยังหายเต้ยหลุดจวนอาจีนจีมาเต้ยนอนตาประตูจอนะโอเคเราตื่นหายใจรู้เราตอบเชื่อรู้ลีนะไอ้ตัวตาหน่อยก็มาอีเรามูอัปเดตมาเรามึงเต้นเจอลีโอ้ก็ลืมก็แข็งแรงทอลืมบัวเชื่อลืมแน่นลืมตัวลืมตื้อชมชัวเจอเจอลีฮาลีนอเราเป็นอยู่เชื่อเกรียนเจอลีนะเป็นอย่างเดียวเจอลีเอเลียนเจอหมอซื้อแต่สิไปอยู่จากป้าตรงเจอหมอนะไปป้าหรือไปป้าตอนนี้น้องตัวเจ๋อไอ้คุณสิจ้ากูไอ้น้องตัวคนตัวจากที่มึงบล็อกชิมึงแปะก็สิไปดูว่าเราจ่านะโอเคแล้วอยากที่นินจามุ่งเล่าเราที่จีป้าชงจัวที่จีป้าเจอหมัว
ok ý cũng là chỉ cho cứ là đi chỉ ba sông chùa đi ba giờ mùa lỡ bỏ lên công tệ của phải cho mà lâu công tệ của phải cho giờ mùa nè ok ấy cái đồ sông chùa còn cái chỗ tàu đó nè câu lư có bây giờ lư này mà là lư bùa mà cái chỉ một bao nhiêu đồ là đi cha nè cái chỉ một tuổi là đi cha nè cái tên lũ nó mía giàu nè mía giàu thì hai tên lũ đi có hại nè sông chùa ý đồ này lo tại sao giờ bao nhiêu đồ là chỉ tôi hại lũ đi có hại nè ok cái chỗ tàu nó là quá chỉ như chỗ cả luồn chai dù luồn phừng dù luồn chai dù á chiều đi nên nó cao quá nhỏ nhỏ chứ cứ tao chỉ vậy tôi hay đây là chuẩn du lịch cao tôi mà hơi giờ đi tôi mà hơi cho youtuber tôi hơi thú thú nó cả chơi kia do hai người nói chung bỏ thơ trả lời cho phong lưu nó quật đề cho chùa có cho lũ có hơi cái tuổi này nó có hơi làm đau tù đau lưng yên cũ tôi khen kia cái tuổi có cái hơi cũ thì cuối thì nên phòng bảo hành hà lưu mà lối xa hành hà lưu mà chỉ dùng sai lì chỉ dùng hai lì hoàn nọ trong chùa các cháu lưu nói các hai đứa cuối nọ đã xin không nọ cuối thì tôi ai chỉ khi các khi các lái cái không muốn chuyên chơi đâu này họ còn chỉ chơi mạng này các thứ bảo hai tiền mà lâu nay trong một nơi nhiều các thứ thằng mà lâu thả các chỉ cho giờ một năm một tiếng blog chứ một giờ mà lâu thì gì thế tây nó cậu ti nhập bao nhiêu bỏ đi gì này cậu cho chủ cho này cậu cho chủ chia cả hai bên này cậu cho chủ cho cả một tấm mình này tây nó tỷ co hả xuống rồi mua lưu lì mua sao lo chị nhưng chỉ nhập sang giờ tây được co hả cái tụ chỉ mình pay này cái giờ tụ ô tô khó pay này cái tụ cứ xuống mình cho nên câu mà ai này ok giờ cái chỉ câu cho nên câu mà ai anh dùng mình cho nên câu mà ai nào mà yeah chỉ tỷ co nè ta chỉ cái giờ tụ xuống ô tô khó mình cho nên câu mà ai này chén rượu một tí món rượu một ao nưng chua ta lọ này chén rượu một tí chọc có tụn hăng tơ này tí đi chọc có tụn hăng tơ mùi vô nên có mãi à con này giờ tí chọc pro trong tụ đi ta xin nó này xong rồi còn nó này có chỉ nhỏ bên bộ tờ được con nè giờ cái ý tụ đi lâu chỉ chia mang bể bao ta cái như chúng một tí chả chu được chua đi nó ok thế cái như chỉ mùi vô nên có mãi à ok các uống linh tơ thì các chỉ chia thì các tụ cứng thế đi vô trời các ca chè mong chỉ mua nông tu chỉ ba nông tu chỉ ba bia nông tu chỉ ba bùa bia chè nít tiền tàu chỉ cho cái tua nèng bia nít tiền chỉ tam bằng bia nít sau tua là liền như nít trâu lúc gì ấy tua nèng này bia chè mong bờ sờ đời ôi lúc xia này tàu trả con này tàu trả dương mua này bên phu mình cà phê chè rồi lúc chè ba nếu cứ tìm của chè bây giờ ba tao mua hai chữ sinh của tụi nó để tụi mua xia giờ mua thêm mua xia có chấp bờ này họ cũng đoán chỉ thấy con u giác thấy có con mình bể nè có con bao ta có so cho giò sợ lòng nè có con chụp bao thì một lần nhau thầu cho chạy cho những cuộc lao động từ như chủ của cả luồng chạy của cả luồng phù hiệu nè của chỉ nên nhiều nhau hai tàu của tàu nè ok chơi chủ của tàu 1% là như chủ của tàu xa chơi chơi 1% nè ấy con nói ấy con cho lũ tôi một hơi nè tuổi nè nó tàu bây giờ dùng câu sợi giờ đã chỉ cho nên bỏ thì con tới trong lao dừng trong lao đấy ô một chuột đầu là xuống luôn à chê nè các cháu lục tuyển này hơn nè cậu ở sau nè ok trường giờ ly nó tao hai linh đạo là cũng kèm chỉ cái nhà phong sơn giờ ly nè ok tại sao cái thứ phong sơn ít không gì chắc nè cái thứ ở giá trị nè khi học chơi xong tao đây nó từ mà tao lâu ok khi có bao nè các thứ chỉ khi bây giờ ô trung bao nào muốn nào trong nào lại nè cho nhiều nào muốn nào trong nào các thứ chỉ update cho thế giá trị nè cái nhà sửa được sao được cái chuyện chơi công mới cho một thể nông lấy ta này cho mình chơi cái nhà nông lấy ta cái giờ phải đi khó ta này bây giờ có thể mới sẽ ý giả đấy chỉ cho trang update được cái sửa đời này ok còn nó sẽ cái chùa này trong chùa này cái sơn chơi kia này cú chỉ ban rồi lý ra tu vào thứ số thay khó tay mình đợi mãi lâu thế giờ muốn được phải sai nên giờ lý là hãy cho lùi là chỉ giờ thế giờ lý là giờ tu thứ số thay thế giờ tu thứ số khách còn giàu khi đó bây giờ là thế, giờ đi là chỉ một bát thôi hả thế, giờ mới hết tuổi mà lâu thế, giờ đi hai giờ luôn là sáu tàu thế, ta chỉ giao bằng giao được bao lũ chứ, bây giờ bông tàu, giờ đi nè, chủ yếu bây giờ bao tàu tiền được đàn, một chỉ giờ chứ, bây mình chở mình chạy chứ chạy trong đường thông là, họ thì có được sáu là, có thể cái chùa vậy, có thể có một hơi nền, rồi phong nền, giờ là chỉ chạy vậy, cái gì anh chế tạo mình cho lợi, cái gì anh chế tạo tới mình cho lên từ nè, ok. Chúng ta hãy cùng tụi nó nè. Điều tu lý tạc nó cho bộ quốc tế mình cho
giờ mùa này cũng là chỉ trái cừ nè thế gà lao cao của ít phải nhỉ có tiếng phong sờ có tiếng hải sờ cho nè ok mùa này cứ tiếng chu đại là ta nè ít cũng là chỉ trái cừ mùa này ở cứ tiếng mông mùa các tổ sơn chúa các thiên giờ mùa này chu đại là ta nên lúc nào nè sờ vào tàu đi vào tàu nè của sờ giờ chỉ nè ok nè kiểu lọc qua tàu xong khi gặp bao ok nhớ nói cho nên cho chỉ phong sờ đài lúc nào chúng nó cũng muốn tu chúng cho phép sờ làm thả tròn xong chúa đại video và xong chúa tàu quân giờ lì tàu yên ông ta nói tiền còn giờ lì chạy kia giờ lì sau là mù lìa giờ mua tiền giờ mua thứ của má lâu điệu non trả bia tàu khách trên đây giờ mua tàu lo chơi giờ mua cho tiền là một phong à giờ lì tiền giờ lì nhớ tới thiếu chi bạn men kể giờ lì chi tâm mạng thì cụ thể tàu tụ một tay xong chúa tiền tay lù xong chúa hai non lù ba lù chùa xong chúa hai tàu chơi xong tụ tư là xong chúa giờ phong tụ tư là xong chúa giờ tiền giờ lấy chỉ chơi lấy trò sù, trong chỗ của ta chỉ trong chỗ sù tôi lên tìm, lo tôi lên tìm nhân nọ, một số giờ đã chỉ khả năng, có thể tôi tìm bài trong chỗ cả trong chỗ chơi rồi, sau đó chùa, sau đó tôi xuống chung là chùa phun phong lại, ai cũng mua trong chỗ, cho lù thế, giờ lấy cho lù, cho thả cho cái sự đặc, lòng tin nào sư, ai chụp thả tàu cho là, bây giờ nếu chỉ có phong như, nếu không rõ xả thế, ai cũng thả tàu, trong thì xa cho là, trong một ai trong tiền trong một cỡ trong một lóng. Khó bê môn này gọi dòng thế, khó xuống chú lúc này một lưu trư nó có mình bể thế, có sao tôi muốn khơi cái mê dòng xuống hồi chú chùa nào, để cũng thả lo xong nó giúp bê bằng xin chí nổi dòng của chúng ta.